Leo ngasi harumwa ye darasa hau ye video ya tsanu. Greetings a friend in English. Nde namna ya malauliano hosoni mwa mwandzani wa mndru he kilugha ya Kingereza. In this video, harumwa video inu, we're gonna learn some basic greetings. Ngarendao na usoma baadhwi ya hezi ndzia za malauliano that are used with people you know. Yikao zo urumishiha hosoni mwa wandru mdjulanao. If you saw your friend, yeka huone mwandzani waho, you could say, ngodjo wambe ukana, "Good to see you." Ye fasirao, tsidjiviwa wona huona. "Good to see you." Tsidjiviwa wona huona. If he's the one who said, "Good to see you," yeka yeye nde hambia ukana, "Tsidjiviwa wona huona," you could say, ngodjo mwambia ukana, "Me too, nana mi pvangu." "Me too, nana mi pvangu." Or, hau, you could say, ngodjo wambia ukana, "Good to see you too, nana mi pvangu, tsidjiviwa wona huona." You could also say, ngodjo djuwa urudi tsena wambe ukana, "How are you?" Ye fasirao, ye ngawedje? "How are you?" Ye ngawedje? If he's the one who asked you, yeka yeye nde yahuzisa, hau yeka yeye nde yahulaulia, you could say, ngodjo wambe ukana, "I'm fine." Ngami mnono, thank you, marahaba. "I'm fine, thank you." Ngami mnono, marahaba. Pvaho mndru katsobu tsena wasaiduku. Eka hulauliwa, yapvodje? Ngami mnono. Mndru tsena huzisa, ye wewe pvaho? Ah, iyo nde heli yahe lugha Kingereza tsena. You could say, ngodjo wambe ukana, "And you?" Ye wewe pvaho? Ili umwonese ukana ngawena hadja na mwandzani waho. Sha mndru katsosaiduku, "I'm fine, thank you." Ngami mnono, marahaba. No, tsi djao. Mndru tsena huzisa ukana, "And you?" Ye wewe pvaho? You could also say, ngodjo djuwa urudi tsena wambe, "How are things?" Ye fasirao, yeze ndrongoo ngizodje? "How are things?" Yeze ndrongoo ngizodje? If things are good, yeka ze ndrongoo ngizo ndjema, you could say, ngodjo wambe ukana, "Things are good." Ze ndrongoo ngizo ndjema. Things, ze ndrongoo, are good, ngizo ndjema. If things are bad, yeka ze ndrongoo kazitsi ndjema, hau ka ze ndrongoo ngizo mbi, you could say, ngodjo wambe ukana, "Things are bad." Ze ndrongoo kazitsi ndjema, hau ze ndrongoo ngizo mbi. Things, ze ndrongoo, are bad, ngizo mbi. Yapvo pvaho mndru katsosaiduku. No, tsi djao. Mndru tsena huzisa pvaho, "And you?" Ye wewe pvaho? Umwonese ka ngawena hadja na mwandzani waho. You could also say, ngodjo djuwa urudi tsena wambe ukana, "How is life?" Ye fasirao, ye maesha ngayodje? "How is life?" Ye maesha ngayodje? "How's life?" Ye maesha ngayodje? Inde kurumilwa haku. "How's life?" Ye maesha ngayodje? If life is good, yeka maesha ngayo mema, you could say, ngodjo wambe ukana, "Life is good." Ye maesha ngayo mema. Life, ye maesha, is good, ngayo mema. If life is bad, yeka maesha kayatsi mema, you could say, ngodjo wambe ukana, "Life is bad." Ye maesha kayatsi mema. Life, ye maesha, is bad, kayatsi mema. Yapvo pvaho, ngodjo rudi tsena umuzise, "And you?" Ye wewe pvaho, ye maesha yaho pvaho ngayodje? Wananya watukufu, ye makalima yo mayili good na bad ngayona tafsiri zindji harumwa ye lugha ya Shingereza. Yo udépendre ne namna le suala lahadja. Harumwa masuala yanu yontsi pia, wanadamu wendji, most of the people, wanadamu wendji, they just answer good or bad. Wotsodjibu ukana good hau bad. Yapvo ngarendao rasome baadhwi yaheze maana za tafsiri yahe makalima yanu yo mayili. How are you today? Ye ngawedje leo? You could say, ngodjo wambe ukana, "Good, ngami mnono. Thank you, marahaba. And you, ye wewe pvaho?" How are you today? Ye ngawe dje leo? Bad, ntsi mnono. Thank you, marahaba. And you, ye wewe pvaho? Yapvo relewa ukana le kalima la good pvanu, yapvo fasirao ngami mnono. Le kalima la bad pvanu liyo pvanu, ye fasirao ntsi mnono. How are things? Ye ze ndrongoo ngizo dje? Yukutse ngodjo wambe ukana good, ngizo ndjema. Hata mndru hatru yukiri. Ye ze ndrongoo ngizo dje? Ngizo ndjema. Ze ndrongoo ngizo ndjema. Sha manga siligoda, si maternelle. Ngizo ndjema. Basi, how are things? Ye ze ndrongoo ngizo dje? Good, ngizo ndjema. And you, ye wewe pvaho? How are things? Ye ze ndrongoo ngizo dje? Bad, kazitsi ndjema. And you, ye wewe pvaho? Yapvo pvanu liyo pvanu good, ngizo ndjema. Bad, kazitsi ndjema. How is life? Ye maesha ngayo dje? Good, ngayo mema. And you, ye wewe pvaho? How is life? Ye maesha ngayo dje? Bad, kayatsi mema. And you, ye wewe pvaho? Yapvo pvanu liyo pvanu le kalima la good, ngayo mema, ye maesha. Bad, kayatsi mema, ye maesha. Iyo nde namna makalima mayili yakohurumilwa. Yahana tafsiri zindji, ça dépend ne namna le suala lahadja. How are you today? I'm fine, thank you. And you? Ah, sho shingereza sha mapupuni. Ngarandza urongowe hama ndo wenge duha. How are you today? Good. And you? Good. Thank you very much. Marahaba mendji. How are things? Things are good. Ah, karitsutsaha, ngarandza urongowe hama ndo wenge duha. Good. And you? Good, thank you. How are things? Ye ze ndrongoo ngizo dje? Bad, kazitsi ndjema. And you? Good, thank you. Ngizo ndjema, marahaba. How is life? Life is good. Ye maesha ngayo mema. Ah, ngarandza urongowe hama ndo wenge duha. How is life? Good. And you? Good, thank you. How are you today? Ye ngawe dje leo? Nandzishiyo wontsi yapvo. How are things? Ye ze ndrongoo ngizo dje? Nandzishiyo wontsi yapvo. How is life? Ye maesha ngayo dje? How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm fine. How are things? Things are good. And you? Things are bad, thank you. How is life? Life is good. Ah, ngarandza urongowe hama ndo wenge duha. How is life? Good. How are you today? How are things? How is life? Have a good day.